Mu video yathu ya lero tiona mmene tingatumizire ma WhatsApp messages koma azioneka mwa style ndi mosataya nthawi. Tiye tiyambe. Choyamba timayuza iyi ya style kuti azioneka ofufumabe onenepelako tingoti tithawike kulika ya hello tikayikaso star kumapeto. Mene mukuoneramu abwera onenepa timaduntu ndekuti anomwe amaoneka chonchi. Ndi mmene mukuoneramu akuoneka osiyana. Njira ina timayika aka kasimbo aka tilembaso kuti hello ndikutsekaso ndi kamene koko apo ndikuti amaoneka okhwacha. Njira inanso timayika aka ka dash tilembaso kuti mwina hello tipangaso chonchi. Akatero ndikuti akuoneka ozondoka ndithu kupendekerabe mbali ya kumanjayi. Ndinakonza video imeneyi ndi imene titi ndiye tiye tionanenso ku video yotsatira.